Энэ жэлдээ энэ театральна хаһадаа манай театр урданайнгаа үльгэр түүхэ шэнжэлгэдэ зорюулха. Дээдэ үеымнай арадай аман зохёол мүнөө үеын харагшадта һонин байха гээшэ гү? Дээдэ үеымнай арадай аман зохёол яагаад энээхэн театральна тайзан дээрэһээ харагдаха ёһотойб гэжэ тиимэ асуудалнуудта бидэн харюу үгэхэ ёһотойбди. Тиигээд энээхэн ажалаа бидэн «Үншэн сагаан ботогон» гэжэ үльгэрөөр эхилхэбди. Минии һанахада, үншэн сагаан ботогон тухай дуу олон зон дуулаһан байха. Иимэ үльгэр бии гэжэ үсөөн зон мэдэдэг. 1958, 59 онуудта Агада энэ үльгэр Пурбо Балданжапов үльгэршэн Галсан Тэхеевһээ бэшэжэ абаа. Манай галабай эхиндэ, Майдариин галабай түүхэдэ, энэ галабай эхиндэ, Эртын галабай түүхэдэ, үльгэр түүхэ үгүүлэн хэлэбэл, үбшэ зоболон арилдаг байгаа. Онтохо таабари онисхолон хэлэбэл, он жэлнүүд үнгэрдэг байгаа. Би тэрэнэй тулада үншэн сагаан ботогые үгүүлэн танда хэлэнэб. Баян ноён хоёр байһан гэхэ. Баяниинь ноёндоо 100 сагаан тэмээ бэлэг үгөө һэн ха. 100 сагаан тэмээнһээ ганса сагаан тэмээнээ дутахада, эрэг сагаагша энгинэй шэрэг сагаан ботогоёо һая ботоголоод байхада, эрэг сагаагша энгиие шэрэг сагаан ботогонһоонь һалгажа, 100 сагаан тэмээнээ түрүү болгон үгэбэ ха. Мүнгэн буйлаар буйлалба, алтан бурантагаар бурантаглаба. Хэдэн дабаа дабаса хэнтэнэниинь тэрнэй дуулдаба. Олон дабаа дабаса орилоониинь тэрнэй дуулдаба. Эрэг сагаан энгинэй шэрэг сагаан ботогон гурба хоноод тэнжэбэ. Гурба хоноод тэнжэхэдээ, һүрэг тэмээнэйнгээ хажууда һэл һэлхэн шогшожо, бүн бүнхэн бүншэжэ, эжэл тэмээдэйнгээ дунда эхынгээ үгые мэдэбэ. Хүндэтэ манай харагшад, Буряад театрта анха түрүүшынхиеэ «Үншэн сагаан ботогон» гэһэн зүжэг табигдахадань, мартын 21-дэ, 22-то, үдэшын 6 хахадта хани халуунаар таанадые урижа байнабди. Урижа байнабди. Хүлеэжэ абахабди.